Sel nädalal otsustas valitsus, et koolid lähevad kinni. Aga see otsus sündis üpris keeruliselt ja tekitas palju segadust. Tallinn tegi konkreetse erandi algklassi laste osas. Sel kolmapäeval otsustas valitsus, et koolid lähevad kinni. Järgnevate päevade jooksul andsid valitsusjuhid segaseid sõnumeid. Koolijuhid, õpetajad ja õpilased ei saanud aru, kas uuest nädalast algab siis vaheaeg või distantsõppe. Kui lõpude lõpuks valitsus otsustas, et on distantsõppe, see on ka lahendus. Aga öelge seda normaalselt välja. Ja üks kord, et kõik saaksid aru, mis nüüd hakkab toimuma. Ja lähtuvalt sellest otsusest me hakkame ka meie õppekorraldust selleks ette valmistama. Esiotsa tuli valitsuselt sõnum, et koolid lähevad uuest nädalast kinni ning soovituslik on minna vaheajale. Neljapäeval saatis aga haridusministeerium koolidele laiali juhised, mille järgi peaks uuest nädalast algama koolides siiski distantsõppe. Haridusministeerium pole andnud ühtegi vastandlikku soovitust. Me ei kommenteerinud otsust enne, kui see oli vastu võetud. Küll ma kolmapäeval põhimõtteliselt teadsin, kus suunas see liigub, aga iga sellise korralduse juures on väga palju detaile. Ja see peab olema kõigil arusaadav, see peab olema kirjutatud korraldusse juriidiliselt, see peab olema ministeeriumi poolt tõlgitud niimoodi juhistesse. Ja täpselt seda me tegime, valmistasime ette ja kui neljapäeval see otsus vastu võeti, siis me saatsime ka juhise täiali. Reedel pidasid Tallinna linnajuhid koolijuhtidega aru ning jõuti otsusele, et Tallinna koolides gümnaasiumiaasta jätkab õppeveerandi lõpuni distantsõppel ja kogu põhikooli osa alustab hoopis kodustes tingimustes loovõpet. Kuidas õpetajad ja koolijuhid nende valitsuse poolsete segaste sõnumite keskel niivõrd kiiresti kohaneda suutsid? Kui me aasta tagasi oleks seda intervjuud teinud, siis ma oleks öelnud, et oli väga halb praeguseks hetkeks selle kevaden ajal ja aastal 2020 me oleme tegelikult valmis selleks, et meil tuleb telefonis sõnum, mida me homsest teeme ja täpselt nii teemegi. Ta on meie kooli inimeste jaoks on ta töö ju keeruliseks teinud, sellepärast, et sõnumeid on ju erinevaid tulnud. Linn on ka korraldanud koosolekuid ja linna koosolekutest on meil ilmselgelt tuge ja abi olnud, et oleme läbi veebi saanud kõvaäelselt nagu arutleda, et kuidas nagu edasi minna ja kuidas toimetada. Aga olukord on keeruline ja mitte ainult koolis. Pidev segadus, teadmatus ning kontaktõppe ja distantsõppe vaheldumine on kõige keerulisemas olukorda pannud õpetajad. Eesti Haridustöötajate Liidu esimees ütleb, et mõned õpetajad on kriisi aasta järel lausal läbi põlemas. Kõige keerulisem on neile hübriidõppekorraldus, mille koorem nüüd koolide sulgemise järel peaks nädalaks kaduma. Kahju on küll sellest, et see otsus nüüd tuli ikkagi selline, et lõi kõiki õpilasi ühe pitsaga kaasa arvatud siin esimene kooliaaste. No esimesel kooliaastmel, siis esimene, teine, kolmas, ka neljas klass, on ikka keeruline ise õppetööga oma ette hakkama saada. Ja noh, seal üldiselt on meil ka enam tundidest annab ka koolis üks õpetaja, et seda oleks võinud ikkagi selle erandi praegusel hetkel koolidesse jätta. Kõige rohkem valmistas koolide sulgemine muret algklasside õpilaste vanematele. Kuidas siis ikkagi algklassi laps üksi pikkadeks päevadeks koju jätta? Seetõttu otsustas reede pärast lõunal linnavalitsus kiiremas korras, et esimese, teise ja kolmanda klassi lapsed saavad siiski ka uuest nädalast koolis edasi käia. Juba alates esmaspäevast lapsevanemad, kes ei leidnud lastele tegevusi ja kes ei saa lastega kodus olla ja saavad lapsi kooli tuua. Jutt on algklasside lastest. See tähendab hommikul kella 8-st kella 2-ni kool tagab lapsele tegevusi. Kriisi ajal Terviseameti põhjaregiooni juhtinud Ester Õpik asus sel nädalal tööle linnavalitsusse. Koronaviirus epidemioloogilise ennetusmeetmete väljatöötamise ja rakendamise koordinaatorina. Tervitame Ester Õpikut täna ka meie stuudios.
Tere õhtust. Tere õhtust. Koolid lähevad homme kinni, noh, koolimajad kui täpsem olla. Et kas teie meelest oleks pidanud juba seda tegema varem, nädal, paar enne? Tänased numbrid juba näitavad seda, et levik on üle riigi üsna laialdane. Ja me teame seda, et koolid olid kindlasti need, mida taheti viimse hetkeni toimimas hoida. Seetõttu, et tegelikult on ka hariduse kättesaadavus ilma lünkadeta laste arengu seisukohalt väga oluline. Et kas nüüd seda oleks võinud teha varem, tagantjärgi tarkusena, noh, alati tagantjärgi tarkusena keeruline öelda, küll aga on selge see, et selle otsuse eesmärk oli vähendada kontakte, sest me teame, et see viirus levib just inimkontaktide kaudu. Aga rääkides kõikidest meetmetest, et need on ikkagi alati kritiseeritud, et küll nad kedagi ahistavad, küll nad ei ole piisavalt efektiivsed, et need uued meetmed, mis nüüd sel nädalal paika pandi, kuidas teie neid hindate? Ja mina olen sellise vaatega inimene, kellel meeldib ettepoole vaadata. Ehk et ma näen seda, et kui meil oleks olnud valmis plaane erinevate stsenaariumitega ja see oleks sisaldanud ka seda, et üks või teine otsus, millist valdkonda see puudutab, siis ka need kas asutused või sektorid, mis saavad nii-öelda viirusega pihta, mis peavad sulguma ja jäävad võib-olla ka oma ettevõtlustulust ilma, saaksid olla paremini valmis nendeks otsusteks. Oluline ongi see, et kõik, kes jäävad teatud viisi hammasrataste vahele, teaksid sellest ohust ette, oskaksid oma tegevusi planeerida ja teistpidi siis oleks ka riigil võimalus juba etteulatuvalt teha finantsilise otsuseid, et kompenseerida teatud puudujääke. Eks ma saan aru, et võimalikult palju ette mõelda ja ette teavitada? No nii oleks mõistlik sellepärast, et inimesed tahavad aru saada, miks üks või teine otsus tehakse. Ja sellisel juhul on nende motivatsioon, nende piirangutega kaasa minna ka tunduvalt parem kui see, et otsused tulevad meile ühtegi üllatusena. No meetmed on tänane päev, et kui me vaatame tulevikku, siis ikkagi võiks vaktsiinist rääkida, et on igasugused erinevaid uuringuid, mis räägivad sellest, et eestlased on usaldavad vaktsiini, mõned kardavad. Kuidas teie seda näete, kas eestlased valdavalt lasevad ennast vaktsineerida? No sinine kogemus on ju näidanud, et vaatamata ka sellistele väljaütlemistele, nagu suur osa inimesi ei armastaks vaktsineerimist, siis statistika peegeldab seda, et suur osa inimesi ikkagi vaktsineerib ise ennast ja ka oma lapsi. Ja mina olen kindlalt sellel veendumusel, et kui on võimalik vaktsiin välditavat haigust vaktsiini abil kuidagi vältida, siis tasub seda teha. Sellepärast, et need vaktsiinid on töötatud välja ikkagi sellel eesmärgil, et ära hoida hullemat. Igasuguse väikse nohu köha jaoks ju ei ole meil vaktsiine välja töötatud ja ei ole ka vajalik. Aga need on tõsised haigused, mille jaoks vaktsiinid on mõeldud. Nüüd me ootame loomulikult suure huviga, et milline saab olema see plaan, mis siis riigipoolt välja käiakse. Kes kõigepealt vaktsineeritakse, me teame, tervishoiutöötajad ja veel kõrgema riskiga gruppid, aga kuidas täpselt? Seda ei ole meile veel ju lauale pandud. Et see plaan ei ole päris täpselt paigas? Ta väidetavalt ministeriumi tasandil nagu oleks, aga see ei ole läbi räägitud veel valitsuse tasandil. Aga võiks praegu ka juba prognoosida, millal on selline olukord, kus valdav osa Eesti elanikest on vaktsineeritud? Seda tõenäoliselt on hästi keeruline selles vaates prognoosida, et see natukene sõltub ka sellest, mida see viirus teeb. Nii palju me teame, et see viirus kipub lainetama. Ja nüüd meie kui inimeste tarkus on see, et kuidas selle viirusega kohaneda. See viirus ei ole ju midagi sellist konkreetset ja füüsilist, vaid et ta on loodusnähtus ja looduse keskel me inimestena ju toimetame ka igapäevaselt. Et kuidas me targalt toimetame, kui viirus tuleb peale, kas me oskame tagasi tõmbuda oma tegevustega, noh, seda teevad ka osaliselt, aitavad meil teha piirangud. Teisalt, kui jälle viirus taandub, mida kõike me siis võime endale lubada. Et vaktsineerimise toimingud sõltuvad tõenäoliselt osaliselt ka sellest, et kuhu nüüd ajatatakse. Kui on mure suur, siis kindlasti inimeste vastuvõtlikkus sellele, et vaktsineerimist ühe nagu kaitsva meetmena kasutada on kõrgem, sest et suvel me nägime ka inimeste lohutunne kippus pisut siiski ära kaduma. Kas vaktsineeritud peaksid saama kõik ka lapsed, et ka lapsed haigestuvad tõesti väiksed, nooremad lapsed? Ja laste puhul selles osas on sarnane olukord kui täiskasvanutel, et laste puhul on ka riskigruppi kuuluvaid inimesi. Et lastel on ka kroonilisi haigusi ja sellisel juhul see viirus on neile ohtlikum võib-olla kui ilma krooniliste haigusteta lastele. Aga see lõpuks on ikkagi vanemate otsus. Suve lõpul käis ajakirjandusest läbi terviseametniku soovitus
koroonaviirus kohe lausa läbi põdeda, et kui organism on tugev, puhanud, et siis inimene põeb selle kergelt läbi ja saab immuunsuse. Kas te praegu ka seda soovitaksite? Mina sellist lähenemisviisi kindlasti ei ole välja käinud ja kui ma päris isiklikult ütlen, siis hea meelega pigem väldiksin koroonaviirusesse haigestumist. Samamoodi ei sooviks, et minu lähedased pereliikmed või üleüldse keegi inimestes sellesse haigestuks. Ikka püüame teha kõik selleks, et vältida haigestumist, sest me tegelikult ei tea, kuidas meie keha sellele reageerib. Me oleme näinud, et pealtnäha nagu nii öelda täitsa terve inimene saab selle viiruse, aga see lõpeb väga kurvalt. Just. Mida te veel tahaksite välja tuua? Mida tuleks teha, et seda haiguse kõverat veel alla tuua? No kindlasti see, et kui me suudame ühiskonnas kokku leppida teatud reeglitest, mida täita, siis tasub neid võtta tõsiselt. Et see ei ole mängimise koht, sest me näeme teiste riikide baasil praegult ju ka, mis toimub kas või Leedus või mõnes teises lähiriigis. Et need on väga kurvad tagajärjed. Ja ikkagi kutsuks üles suhtuma sellesse viirusesse kui loodusnähtusesse, et kui mõnedel inimestel on ka sellised harrastused, kus nad seisavad vastakuti loodusjõuga, siis noh, näiteks mina ise ka tegelen lohesurfiga, kui ma lähen merele, on kõrged lained, suur tuul, siis ma ka ei alahinda loodusjõudu. Seal kohas, kus loodusjõud laseb mul minna sammu võrra edasi, teha oma toimetusi seal, et ikka kaldale jõuda ilusti, seda ma teen seda, aga laup kokku põrkesse loodusjõuga ei ole mõtet minna, inimesed jäävad siin alla. Just. Aga ma väga tänan teid tulemast ja soovin teile tugevat tervist. Aitäh!